Siia Tartu tammikusse istutasin ma 2007. aastal tammepuu, mille kellegi käsi eelmisel aastal maha raius. Selline tegu ja mõtteviis on mulle täiesti vastuvõetamatu. Seepärast liigutasid mind väga need väärikad inimesed, kes selle puukõndi kõrvalt tammetõrusid üles korjasid ja neid ka mulle tõid, inimlikust headusest. Täna on meie ees põhimõtteline valik. Kas soovime ainult eitada ja lõhkuda, mida oleme saavutanud, lüüa käega ja viriseda, kui halb on elu Eestis? Või soovime liikuda edasi, teha veel rohkem ja vaadata väärikalt tulevikku, olles uhked oma kodu üle, olles südames uhked meie Eesti üle? Mine kindlasti valima, aga ära vali neid, kes lõhuvad. Vali Reformierakonna tegusaid inimesi. Inimesi nagu sina. Inimesi, kes on uhked Eesti üle.